dzisiejszy makijaż sylwestrowy będzie w odcieniach najgorętszych tego sezonu, czyli w odcieniach miedzi i brązów. Natomiast, aby troszeczkę go podkręcić, nałożymy dużo brokatu, który będzie tutaj grał główną rolę w makijażu naszej modelki, ponieważ będzie to makijaż sylwestrowy. Na twarz modelki nałożyłyśmy już krem nawilżający, a teraz przejdziemy do makijażu oka. Aby nasz makijaż sylwestrowy był bardziej intensywny, na powiekę nałożymy wymieszane ze sobą bazę pod cienie oraz korektor. Nakładamy cieniutką warstwę korektora razem z bazą, żeby tylko utrwalić makijaż i ujednolicić powiekę. Gdybyśmy nałożyły dużo produktu, wszystkie cienie później nam by się zbryliły. Dla większego wyciągnięcia oka, zrobienia takiego pięknego kociego spojrzenia, na zewnętrzne kąciki oka przykleję taśmę klejącą. To sprawi, że będziemy mieć piękne, takie wyraźne, ostre odcięcie ciemnego cienia przy smokey eye. Aby taśma klejąca za bardzo nie przykleiła nam się do powieki, warto przykleić ją parę razy do dłoni, a dopiero później przykleić na zewnętrzny kącik oka. To jest fajna, prosta metoda na taki piękny, precyzyjny makijaż. Ważne tylko, żeby w dobrym miejscu przykleić tą taśmę. Ważne jest, żebyśmy patrzyły się na wprost lusterka i przyklejały to dosyć symetrycznie. Ważne jest, żeby nie dochodzić tak jakby do samej krawędzi oka, tylko żeby zostawić troszeczkę miejsca do cieniowania dolnej powieki. Teraz na całą powiekę nakładamy jasny cień, aż pod łuk brwiowy. Na załamanie powieki nakładamy brzoskwiniowy cień. Nie nakładamy go na całe załamanie powieki, tylko w zewnętrznym kąciku, żeby optycznie powiększyć oko. Miedzianym cieniem będziemy budować głębie w załamaniu oka. Teraz biorę czarny cień i ten cień będziemy nakładać przy linii rzęs, aby je zagęścić i będziemy go troszeczkę rozcierać ku zewnętrznemu kącikowi, aby stworzyć taki efekt przydymienia oka. Kiedy powiekę wycieniowałam sobie tak, jak już chciałam, teraz biorę czarny cień i będę go punktowo nakładała w zewnętrznym kąciku, tak aby jak najbardziej ta czerń była taka mocna, głęboka. Teraz nałożymy gwiazdę tego makijażu, czyli dwa połyskujące brokatowe cienie, które właśnie nadadzą takiego blasku temu makijażowi. Teraz cienie brokatowe wymieszam ze specjalnym płynem, które sprawią, że cienie będą wodoodporne. Taki brokatowy cień najwygodniej jest wklepać opuszkiem palca. Bliżej wewnętrznego kącika będziemy nakładać brokatowy, morelowy cień. Teraz, kiedy cienie brokatowe mam już nałożone na powiekę, będziemy delikatnie przyciemniać ten zewnętrzny kącik, aby połączyć ten brokatowy cień razem z tym czarnym cieniem. Linię rzęs zagęścimy eyelinerem. Teraz czas na odklejenie taśmy klejącej. Odkleiłyśmy taśmę, oczyściłyśmy twarz z nadmiaru brokatu, a teraz nałożymy podkład. Przy nakładaniu podkładu warto zwrócić uwagę, żeby nie wjechać na tą linię, którą tak sobie pięknie, precyzyjnie oddzieliłyśmy. Bardzo powoli i delikatnie nakładać podkład przy tej linii cieniowania oka.
przy tak mocnym makijażu oka ważne jest, aby korektor pod oczami był mocno kryjący, żeby ten makijaż pięknie się prezentował i nie przebijały żadne niedoskonałości. Aby utrwalić korektor, przypudrujemy go. Ten sam miedziany cień, którego użyłam na górną powiekę, teraz będę nakładać na dolną. Przy linii rzęs na dolnej powiece będziemy nakładać odrobinkę dosłownie czarnego cienia. Aby ten makijaż cały czas był w trendach, na dolną powiekę nałożymy połyskujący miedziany cień. Koniec makijażu oka to mocne wytuszowanie rzęs. Teraz będziemy podkreślać brwi. Teraz modne jest mocne konturowanie i mocne rozświetlenie. I właśnie Wam to teraz zaprezentuję. Aby podkreślić sylwestrowy look makijażu, nałożymy rozświetlacz na kości policzkowe. W makijażu sylwestrowym tak naprawdę nie ma zasad. Makijaż sylwestrowy to musi być dużo brokatu, dużo konturowania, rozświetlenia, mocny makijaż oczu, mocny makijaż ust, żebyśmy się czuły w ten dzień wyjątkowo i inaczej niż w każdy inny dzień roku. Na czerwoną szminkę nałożyłyśmy jeszcze w kąciki ust bordową konturówkę, aby nadać takiego efektu cieniowania ust. Makijaż sylwestrowy jest już skończony, a ja życzę Wam udanego Sylwestra.